What's up, guys? Welcome back to Lover of Gist TV. Omo, happy Sunday, everyone. I salute all of una specially. All right, this trending news wey dey go on for social media since yesterday. Our popular musician Wizkid, this guy na wa, this guy na helele. The grace wey dey this guy head, man, e too big. All right, una know this guy just cough out 1.4 billion naira buy very powerful Ferrari. You know, one thing about motor be say everybody love cars, but cars get car. You know, imagine the amount of money wey this guy don use take buy car. That money go reach take change Nigeria, you know. E go reach take change people life forever, forever. Anyway, big congratulations to Wizkid. As I talk, when you work, time still dey for you to chop. This one na the guy time to chop. See how this guy just dey ball town anyhow. Make una watch this video, make una share and comment down below, so that may this grace also be for you for this new year wey we wan enter. Till I see una again for my next video. Una do.